Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke sizawuthetha ke ngemeko ke kaBrandon Peterson ongu-goalkeeper pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ke ngokwendaba ke ezivakalayo sizokubana ke uBrandon Peterson ke naye ngomnye wabadlali abafikelela ke ekupheleni kwecontracts zabo. Kuthiwa into enzeka kwinyanga zakhe ezintandathu zokugqibela ke apha ke kwicontract yakhe pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Sokukhokela into yokubana ke xa kunode kufika uJuni ke iKaizer Chiefs ingakacingi into ngoBrandon Peterson, angakwazi ke ukuzikhangelela naliphi na iqela lawuthi limthathe abe ke eyodlala kulo okanye ke abe ke eyakulijoyina. Unalo ilungelo lokujoyina naliphi na iqela xa iKaizer Chiefs ke ingacacisi into malunga nefuture yakhe. Kodwa ke akhona amahlebezi avakala into yokubana ke Kaizer Chiefs ibhizi ilungiselelo lokumsayina isicontract umfana omdala before kufike pha uJuni. Kaizer Chiefs ke ithi ke isafuna ke ukumgcina pha uBrandon Peterson, basafuna ke ukusebenzisana pha noBrandon Peterson ibe ngamakhosi. Ikhona ke into ejoye ke baphulaphula into yokubana ke uBrandon Peterson Kaizer Chiefs ke iready ngokuzama utyikitya okanye ilungiselele icontract yakhe into yokubana umfana omdala before kufika la June ka-2026 uBrandon Peterson abeke icala lakhe licace into yokubana ke uyiKaizer Chiefs. Nawukhumbula into yokubana ke uBrandon Peterson uqhutywe konyulwa ke njengo-official captain ke weqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala Brandon Peterson ona 31 years, umfana omdala lo ke wayesuka pha uqela leWits University. Umfana omdala uthatha iminyaka ke pha okanye isizini ezithile pha kwiKaizer Chiefs zamazamana ke nokubethelela indawo yakhe pha uqela leKaizer Chiefs ephikisana pha nendodanyana kwaProsphuma Itumeleng Khune wayeka kukhune kwafika pha uNtwari. Kodwa uzothi kangoku uBrandon Peterson nguyena ke ufake umsimbithi, uyena ke ufake isimenti pha kula position number 1 weqala leKaizer Chiefs. Uyena ke uyithathileyo laa ndawo uzothi kangoku indlela leyo umfana omdala ke akwiform ngayo noko uyancomisa futhi ke nabalandeli beqela ke leKaizer Chiefs pha noko bayayithanda le ndlela adlala ngayo pha uBrandon Peterson. Abaninzi bebesithi beberhala into yokubana ke awonyathela pha ku-AFCON ngokwe-performance yayo, ngoba ke oogoalkeeper abathile pha abakhethwa pha nguHugo Broos kuBafana noko uninzi labo uyabudlula ngokwe-performance pha uBrandon Peterson. NeKaizer Chiefs kuyayicacisa ke indima kaBrandon Peterson into yokubana ke bathi basazama ulungisa into yokubana beza ukhupha icontract beza kumsayinisa umfana omdala before kufike pha uJuni ka-2026. Kuyothetha ukuthi ke baphulaphuli ke uBrandon Peterson akazi ukuphuma ke pha kuqala leKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ke isenomdla wokuqhubeleka nentsebenziswano kaBrandon Peterson. Injalo ke nani ke baphulaphuli ngakelingele nitsho into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.